Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus a wëllkomm bei der Folg Nummer 27. Sou, lescht Kéiers si mer jo just hei stoe bliwwen. Mer musse jo dem Professer den d'Äerz bréngen. An da fléie mer elo mol eng Kéier bis dohinner. Hallo? Ok, ech si mol richteg gespaant wat hien aus all deene Saachen do fabrizéiert. Wéi gesot, et ass scho wéi e seet, jiddwereen dréit iergendswéi säin Deel dozou bäi. Ok, da weis elo mol eng Kéier en Urball. Ok. Oh, dat ass jo awer eng ongewéinlech Form. Wa mer kucken, huet e bëssen, ass et orakeg, Ketten, rout, genee wéi d'Ketten, wéi gesot, an bon, et ass intensiv, also richteg grouss. Ok, wat huet en als Tax? Eenzegaarteg, dat wäert dann hei héchstwahrscheinlech den. Awer nee, ech wëll net soen den Dénge vum Meeschterball sinn, well dat doten schéngt mer awer e spezielle Ball éischter ze sinn, well et steet jo, et ass just fir déi Pokémon do ze fänken. Ok, ech si mol gespaant wéi de Pokéball ausgesäit, wa mer en eriwwer op den Home oder esou mol eng Kéier sollte schécken. Genau, dat ass wierklech faszinéierend. Ok, ech schwätzt erëm mat him. Ok, e wëll gär géint Dialga kämpfen. Naja, ech géif soen, mir wäerten, also nee, mir sinn och prett. Voilà, elo kucke mer just, ob mer Dialga iwwerhaapt am Team hunn. Nee, mir hunn en net am Team. Dat heescht, mir ginn en elo da mol eng Kéier sichen. An dann géif ech soen, maache mer eis op de Wee dohinner. Ah, dohanne steet déi eng Madame. Mee da wat soll ech der Dialga fir dech siche goen? Géint ween komm Panferno? Meng Pokémon kéinten alleguerten e klengen Training verdroen, mierken ech grad. Zemools well mer elo hei schonn, ech wëll net soen zum Schluss sinn, mee voilà, Pokémon sinn hei schonn zimmlech schwéier. Voilà, elo mam Dialga an der Ekipp gi mer mol eng Kéier direkt hei bei d'Madame kucken, wat si eis wëll soen. Jo, dat sinn ech. Ok, da gi mer elo mol lass fir, wat hu mer do uewen, Das Gegenstück, bereite dich gut vor und begib dich dann zum Sinnoh-Tempel. Ok, Dialga an de Ball hu mer. Ech géif soen, da maache mer eis op de Wee dann elo dohinner. Also Objekter, ech géif soe komm mir geheie mol eng Kéier alles eraus wat mer hei dran hunn an dann zéie mer alles nei erëm eran. Elo hei iwwer einfach mol eng Kéier sortéieren, voilà. Also, ech géif soen, hei huele mer einfach vun allem mat. Dat gi mer eise Pokémon einfach elo emol. Domadder kënne mer och elo séier eppes ufänke bei eise Pokémon. An elo ass mer u sech grad opgefall, dass den Urball dann eppes Spezielles ass, well en ass guer net jo hei mat dran. Soss fir de Rescht, jo, kéint ech nach verschidde Saache fabrizéieren, mee ob mer dat brauchen, ass elo eng aner Fro. Mir kéinte wat, mir kéinten u sech. Nee, ech muss et matmaachen, dauert. Voilà. Ech géif soen, da gi mer dat eise Starter-Pokémon, nee oder dem Dialga. Palkia, Draach, Draach Waasser, wann ech net ieren. Ja, ech gi soen, da gi mer dat mol eng Kéier eisem Dialga einfach. An déi heiten hei gi mer dann eisem Partner-Pokémon. Elo hei mat deem Sand, de Leeschtungssand, dat ass u sech, weisen ech Iech elo, heimadder kënne mer all Kéiers hir Wäerter erhéijen. An de Sand, dee geet dann bis 3 all Kéiers. Wann de Sand bei 3 ukomm ass, musst der duerno hei de Kiis benotzen an dee geet da bis 5. Dat heescht elo fir 6 hutt der dann de Steen hei an dee geet dann bis 8. Voilà. Ech géif soen, benotze mer nach hei fir den Dialga. Voilà. Da géif ech soen, da maache mer eis elo de Wee dohinner. Ah, okay. En wëll eis bestëmmt dann erëm iergendeppes ginn oder eis erëm Gléck wënschen. Voilà, gesitt der. Dat hat en dann eis hei unzebidden. Hu mer jo schonn alles gemaach. Hu mer 6 Stéck. Ja, wisou dann net zwee méi nach kafen? Den Tempel gesäit richteg schéin aus. Ok, déi 3 déi waarde schonn hei uewen op eis. Déi wäerten dann eis och elo bestëmmt nach eng Kéier esou e puer Wierder soen. Dat ass elo eng gutt Fro. Si mer dann elo schlussendlech prett, fir dat maachen ze goen? Ech géif soe jo. Ah, gutt Fro. Wat soll dat bedeiten? Okay. Wat gëtt dat doten? Wat? Hu mer elo grad den Tempel an d'Luucht gejot oder wéi? Okay. An elo huet hien sech och verwandelt a seng Form, seng Urform. Ok, mir mussen en och besänftegen, wéi et schéngt. Dat gëtt net einfach. Ok, ok. Et schéngt benotzt den hei Drachenmeteor géint eis. Ah, das ist net so. Ah, okay. Oh, das ist wirklich net einfach. Das ist par rapport zu all deenen anere wou mer haten. Huet deen hei wierklech, wéi mer gesinn, vill verschidden Aktiounen drop. Mee wa mer eis elo kee Feeler erlaben, misst et, ah nee, déi blo Wellen, déi blo Wellen, déi maachen eis alles futti. Ah nee, mince, bal hate mer et. Wéi gesot, där musst wierklech op déi blo Wellen do oppassen. An eis gëtt et schwaarz virun d'Aen. Ma natierlech wëlle mer dat nächste Versuch. Wéi, d'Zäit ass eriwwer? Jo, wéi der d'Regie héieren huet, ass d'Zäit eriwwer. Dat heescht, u sech wäerte mer no dat dote späicheren. Jo, ech sinn op jiddefalls ëmgedréint. Wann ech gléift oppassen op déi blo Wellen, déi si ganz wichteg, well soss, wéi gesot, der hutt et selwer gerad bei mär gesinn, soss klappt dat net. Jo, wéi gesot, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like. Eng kleng aner Saach, Mär hate jo virun zwou Wochen eise Giveaway gemaach. Ech hunn dann hei eis 3 Glécklech déi eben kommentéiert hunn ënnert dem Video wat fir Pokémon, Starter Pokémon vun der néngter Generatioun se gären hätten an da loossen ech och hei live mat Äech zesummen d'Rad dréinen, also net live, ech hunn dat jo gefilmt an dragesat an dann ermëttele mer heimadder eise gléckleche Gewanner. Gléckwonsch! De krasse Kachkéis! Ma wéi gesot, mär wäerten dech da kontaktéieren, fir dann eben d'Editioun Purpur z'iwwerginn. Wéi gesot, ech hoffen et frees dech an wéi gesot e grousse Merci nach eng Kéier un dann de Reservoir a bis déi nächste Kéier. Äddi!